Khulumkha, joto Kok Awai TV no naitongnai ani rangchakni takhuk tei bukhuksong norokno puilano lamsogo Kok Awai TV habanokni phasingtwi. Ang tongo norokni takhuk RK Debbarma. Tini o chwng boro o ma chukimo khe arse, tini o bo chwrai bwsano no bono nuknai. Viral wngya tongo ni koktwma o tini o chini sub headquarter, YBA sub headquarter o borok phailai ha. Jang norok nuknai bo khe mpha, bo khe bini mma. Khe tini o bono kau sungya khosni. Tini mma mpha ni chingmai khe chwng sunglainai ma khelaina. Hingke puila o tini o norok phailaimo le tma tma hiye norok le koktwma no twiye phailaimi nung phangnai sakra. Hingke tini o chwng ma phaimo khe Assam ni chini bwsa no chwng khe lekha pora khe mano pano school bisini hiye bisi ha. Mai khe chwng khe kangal gorib modi o school dam nang khe phano ang swng manya. Buktwima jaga o school o bisimi. Tripura Hedasora sakani Kondiram school, Kondiram SB school hiye pho. Abo school le sbo chalok phi tong? Government de, are khe private de? Government si. Government school si ne? Okay. Hingkhe aro o bwsayuk no le tma jakmani karono aswk viral rok khe khe yami? Chwng bo se swkang o hiye siya. Khe timo le hapta kha swkang. Khe ekdino khe abo photo viral khe mo video viral khe mo mano khe chini aro bini mama twi aro. Aro khe bini twi khe bini soha si soha abo khe direct nam twi twi sugo aro tumba. Aro khe brao no khe thangno lasa ha brao ba bino. Section sio abono kha khe. Mangya lasa khe dress wngo, dress wngo khe se viral wngo khe joto hwn somle abo video wngo ba. Khe swkal mai pho, ma mai pho kri aro nchi se twi rok ya khe se chwngno se hom si ho khaila phai di bo se. Abo din khe mo bai, abo din khe sa kung bai na, chwngno ba. Sa khe hamya khe report rok lai mo na, chwngno mo. Hingkhe aboni bisoyo khe no phailai mina. Tini o ekta chwrai kaham no norok mma mpha bo siya mani khe tini o swkal mai pho, ma mai pho hingkhe ekta bini pho life wng tong phi bai khe abono tini o YBA rok bai khe malai ye. Aini bwsayuk no ma khinda khe le bro false information mane viral khe phi abo jama rok no toye phai wng kha ne. Hingkhe no narok le mma mpha mo de ta mung rok le chwng sung phiya kho, nini mung waisukmung bai samai khe hamnai. Ani khe Sanjit Kumar Reang. Phan mung khe? Aswin Kumar Reang. Para khe? Para khe ang kumo le sosai ni ID bai le ID le Tripura se ang. Tripura se injang aini bwrwino mai ni khe ha ang la khe ha khe ro Assam bo aini kho tongthai kok sa. Assam bo prai para. Walmela tongthai mo le 10 bosor se prai ka tong ha ang kho. Oh, khe ba baluk se tong khe ale khe. Khe jang ni hi ning mung le khe. Nini mung sa sa nai na? Khantarung na. Hingkhe pura matam Balunaran da. Oh. Eke norok khna maio, borok khe mma mpha se. Hingkhe bini bisoyo chini YBA sub headquarter o borok khe phailaimi. Norok khna khna, borok bo se siya. Bo de khe chwrai state ha rok no false information, tini swkal mai pho, ma mai pho khe abo de khe samani karono borok khe ha. Hingkhe tabo khe bo aphik no chwng sungye nai nai gana ne. Tasa nung jam pudi khe. Khe tabo chwng chini YBA, branch YBA tongo. Sub headquarter YBA tongo. Hingkhe chini region ni YBA rok bo tongpai phio. Ro chini advisor bo tongphio. Hingkhe aphik nini mung le tma ma? Dohi Rung Reang ne? Hingkhe khorang to khe sa do. Hingkhe nung no le abo swkal mai ni, tma mai ni himo le nung ni je khaphang bai sam de, are khe bini bai phung ya de? Bini bai phung rok ni. Bini bai phung de? Abo phungnai le sbo phi, maja ma mung phi abo phungnai le? Ani puila le phung phung ema phung ye tang sa no. Sa mankhe ano sakung jadi abo phano. Spo saphimi abole? Asom sande. Mane saruyo nuno ringye skal phungra di hing himo khe sanai khe asom samine. Asom hingnai na bule msaha torphi. Ste de ni msa baha de ma ni sai toro de. Ni sai toro sikla de wa. Khorang toro sa do. Microphone kroi tongni, sa norok phano mchi lai ra di. Microphone kroi ba ya chung, sa khorang phano to lai nai nang tong. Hwnkhe tam aro video o chwng nukmo doi hwnkhe, nwng mane hor jara o, 3ta rok o thangnai, hwnkhe abo borok rok thingyo gorna o pho nungo, yaphung o pho nungo, yak o pho nungo hini mole borok phung ring de ma nwng nijer san de. Majang bai ya saphini. Ade. Bra no ba khnai khe sayani. Nino ang kok. Sbo saphimi abole? Ade. Ha? Nung song mosla song tai cho song rok. Bro khe nung na abo khe sam. Nung no abo nung saya khosni skango de nung no abo khe sam de. Mane koi, akhe akhe sanai hi saya khosni swkang nungno sam de, abo borok rok bai, abo mosla song, daincho song de tang de bai. Hwnkhe norok mchi mai nai, mung to chwrai se, aro o houhgra rok le kepsuk ka ni, ni ja houhgra houhgra khe sikla msok wng di nai. Jona kau da, borok de nungno abo khe sa de ni, borok sa khe sa o nai. Hwnkhe chwng sai sai khe mchimaio, bung to chwrai ba, chwrai bwsa rokno le chocolate koha bai pho chwng philmaio, mami hwnkhe borok le jate se wngmung se chwrai, tini skris lachi hinwi ma le borok le siya, krinaima lachinaima siya, bo se skriya wngnaima borokno skriya ha hwnkhe khapang swlainai mai, khapang swlaimaio. Chwngmo bo slai maio, abo dui khe wngba ye bung sa thung, srai srai khe sao. Wngba ye ang samchuo, aro o je school o, abo je school o daityo la ye tongnai rok saka bo ang ma sao. Bo jama gothona, naira di, berat bosor kaha chwng bo jama kokma bo khnaya. Tini o bo chwrai bwsa saka o asuhu accuse khe ye, mane false allegation khaiye bini ba panda o bini jibono ekta macha hinai bini bo ekta respect hin tongo, bini bo ekta life line hin tongo, abono misinformation bai khiye projar khemoni saka o chwng sub headquarter ni YBA modoi chwng abono condemn khaio. Wngba ye ang ma chai phio, school tongmale Kheda Sorai sine? Kondiram Para. Kondiram Para ne? Hwnkhe Longkai Valley ni chini YBA, chini YBA sub, mane region rono ang request ma khaio. Boni ba panda o abo school o thang investigate kheye sa nailainai mani ba panda o no request ma khe phio, as a YBA wnglai moduio. Tini o bung phaio, phaiye ma pha phano phaiye chwngno saphaimani karono chwng boni bisoyo toye declaration written pho chwng, mane press release dikhiye chwng rinai. Hwnkhe bini sakao tre rok pho juk juk tongya thangnai se bini pho ekta ijjot hin tongo. Bini saka je rok pho hamya changya tini o skal main pho, nanan sia maimi pho hiye saye tongnai rok ni saka o chwng YBA rok action lana hiye phano srai srai khe bo video ni khe norok joto no ma sirim se. Arde arya? Ne? Wngba ye bung ekta chwrai state se bung kha siya borok se, chini msiya borok se. Hwnkhe bini saka o je borok houhgra wngye tongnai rok, nanan siya se saphi, sa ye buno screen screen khe abo khe samani saka o chwng jat accept khe maya. Wngba ye abo je imang pha sanai rok ni ta o, chwrai bwsa rok ni omo bwsa sa ye samo ta o aboni saka o phano rok imang pha rok no request ma khe borok no pho kaham ma khe ye, narang chwrai ha rok no nang slai state rokno bujai rwnai, phung rwnai, sa rwnai abo jama kokma phungni ongthong ye mma mpha rokno pho maksa phio. Wngba ye kokma le ar se, tre khua khunui sanai ma de borok tong. Nung sadi. Khakchangbo, Sir Dewan, sanai, I Mukhe Mohan Sarki, Assam Self Help Group ni Vice President. Khe, ang chini GF sa thangbo, bo bwrwichani viral video o je nuk sawi bini mchusongni kokma, saklai singno, bo kamo sang sang. Sadi, sadi. Je bung abo viral wngma video o, a chubai samano bodi khe montro, skal montro, bo bini mama bo. A video sai sai khe nugo. Khe aboni jankari no no ta ang sani bo chesta khe tongo. Bini mchu khe, mung khe Rupanjoy se ya, na? Rupanjoy ya bo. Bung bai ang prai malaimo 30-35 bosor kaha, bo bini mchu. Khe bo we chwng bo borok tongmo asa matang bung se jodio abo jama nanan skalni tre daini joni abo kau maimung khe borok tre borok bo chwng sinai, sinai nai ari mai borok kha. Aro bai bono ojotha o bungno aboni khe khiyamo khe chwng borok maio. Bini mchusong aboni khe mai majak borok ya. Sojon tani niriho borok se bra tang chanai ma. Aro bai ya bon sakao keha bo bini mchung sakao phano keha phano tang bo video nai sok tongnai rok hamya ta chwngthok khe aphi bo bwrwi bwsa sakao phano hamya ta chwngthok khakchang bono. Hwnkhe ta chini vice saha, bo ye norokno puicha ma siri phio je chini Longkai region ni YBA rokno sa abo school no investigate khaiye aro je hostel o ba warden de tong kroi, teachers khrop sukoi tong, abo dui rok bwsa investigate khenai mani bak panda o inspection khelai mai khe hamnai. Mami hinkhe aro o khnamo dui hinkhe, bro samo dui hinkhe aro ni warden se kroi, mane maternity leave no hinai, mane bwsa maimoni ba panda o leave maimo harana kuine. Abo dui khe wngba ye brong thingyo khe warden kroi abo dui khe ye kupo kumayo. Wngba ye it is not acceptable that where chwraha rok tongmo jaga o hougra keha pho nainai ma kroi khe abo jama institution le school hinya hinmaya ko. Wngba ye ang samchuo request kheyo as a Young Bru Association Sub Headquarter Committee ni secretary wngmodoi, aini mung khe Babulal Reang se, wngba ye chini Longkai region ni YBA rokno bo kokma ang sa maksa hijao. Mami khe naira de bini ekta chwrai kha siya rokno bodoi khe samoni ba panda betta khe viral tong. Khe je video abo viral khe ye twinai rokni saka o bo ma sanai abo video no bo chini video mai somo dui khiye tak khe ta o je nuk somo ni jora o abo delete khe nai mani, delete khe yo khui nai mani ba panda o ang nono ma sirio. Hwmbaya jodi se abo video no bo video sok phai ye norok nuk ye delete khe yang khe aboro o chung Assam ni YBA sub headquarter dui khe chung abo jaga o thangnai, abo bo malai nai, majamai action la nai, according to the legal process o chung process khe nai. Bo kok ma norok joto no ang ma sirim se as a YBA ni member omo dio. Khakchang ha joto no khulumung.